Ahí, aquí viniendo a pescar, pues, a la playa. ¿Ya? Pues está bacán para la malla. Está bacán para tirar la malla. Oh, sí, ahorita. ¿Oída? Si no, no, ¿se van a meter? Sí. Sí, nos vamos a meter. Bueno, A ver, métete, yo bueno. ya que se alimenta, Axel. Axel, ya que te alimentas. ¿Listo, listo para la guerra? Ahí está construido con su para allá, allá. Vamos a meterlo. Ya bueno, vamos a proceder a meter la malla. Dice que te echas por ahí así. Vamos a proceder a meter la malla. Así, no. Así, mira, para. No, es que va a haber mucho movimiento en mi mano, si lo estoy haciendo así. Eh.
Sigue grabando. Está marcando. ¿Cómo le pauso? Yaco, ¿cómo le pauso? ¿Acá? ¿Qué pongo? ¿Mantengo? ¿Mantengo? Sí. Ya. ¿La pesca estuvo en algo? ¿No? ¿Qué tal? ¿Qué tal? Cuidado, cuidado. No se veía, cuidado. Bueno, creo que salió por lo menos para la cena. ¿No? Claro. Lo justo, ¿no? Una docena, más de una docena, ¿no? Más de una docena, ¿no?
¿Cómo estamos? A veces corvinía, ven. Vacíala todo, después lo metes. Vacíala todo. ¿Cuánto hay? Hay que lavarlo, pe. ¿Qué te queda, cholo? Ya, bueno. Dios, probé. Ya. Vamos El a... esfuerzo. Bien Vamos. pagado. Vamos a meter otra jalada, ¿ya? Otra jalada.